Nɛmɛ lär Jɛthɛ Luaac rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛnɛ jiecɛn Bor rɛy wec kä Nasir kɛ jɛn gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ nyɔk mi loc kɛn ɛ thi̱n. Jɛthɛ Luaac mi lo̱ŋ ɛ täämɛ, Jɛthɛ Luaac mi di̱i̱t kä mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kɛ kui̱ ko̱r daan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Nasir. Kä ci kumɛ Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r ɛmɛ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. SSPDF ɛn te wec Ya̱r Adiu, kɛnɛ tin kɔn tin ka̱p kɛ ŋuɛ̈ni ko̱r ɛn täämɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ ci rɛydɛ cɛ bɛc. Kɛ ɣöö ci rɛydɛ cɛ tekɛ li̱th, kä cɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ɛnɔ. Kä nɛy ti kɔn in dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ko̱r ɛmɛ, kɛ naath in kɔn tin la kumɛ SSPDF, min ku hali kiɛ jiecɛn Bor la mak. Kɛnɛ tin kɔn tin ka̱p kiɛ jiecɛn Bor ko̱r. Kɛnɛ tin kɔn tin jiɛn gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n, bikɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir, bikɛ naath bi kɛn kɛ bi näk. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö ɛn jiecɛn Bor thilɛ jɛ lua̱ŋ. Duundɛ ɣöö cɛ lun ɣöö dee kɛn surrender. Kä nɛy ti ku kɛ näk ŋäc raan ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö mi ca ji̱ jek ɛ dec SSPDF cɛ ji̱ dee päl. Cɛ ji̱ dee päl mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛmɛ la̱t mi lät kɛnɛ kɛ run diaal ti ɛn ɣöö näk kɛn Nuäärɛ. Nikɛ cieŋ i̱ dan ci kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö ci jiecɛn Bor cɛ jɛ ŋuɔk ɛn ɣöö ci nɛ SSPDF ci nɛ go̱r rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Wa kɛn cikɛ rut ɛn rialikä lo̱ŋ kɛn ti kɔn tin la kumɛ Kiir, la dec ni kumɛ Kiir Mayardit. Ko ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö ɛn mɛn daan bɛ yi̱k a ko̱r kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn rɔ woc. Ko ɛ jɛn daan lät kɛn ɛ. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ mɛckiɛn di̱t bi kɛn kɛ rialikä, ɛ jɛn ëë cia kul nɛn ɛn ɣöö bo̱o̱k kɛn kɛ rɛy nhiali. Ɛ lo̱o̱ näk kɛ naath. Nɛy ti bo̱o̱k kɛ rɛy nhiali, cikɛ lɛ ŋot ɛ la kumɛ dun, cikɛ lɛ ŋot ɛ la kua̱rkun. Mɛn thi̱n ca lia̱a̱. Riɛk dan tuɔk rɛy wec kä Nasir ɛ duŋdan kɔn diaal kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ti kä Juba, ti kä Western world, ti kä wecdan ti thi̱n kä Africa. Ŋäth ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ cië muɔri kɛ gaan muɔri. Li̱w ni wec guur. Ɛn mi lɛ rɔɔdɛ mɛ cɛ mal cɛ jɛ bi mi no̱o̱ŋ rɛy wec kä Nasir. Kä cɛ mal cɛ jɛ bi mi no̱o̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Thilɛ nɛy ti dee luɔ̱th i̱ ko̱o̱mɛ mɛ kɛ na kɛ mi ci di̱t. Cɛ dee mi tuɔɔk. Ko̱r tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Nasir bɛ no̱o̱ŋ ni rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kam hali kɛnɛ nɛy tin kɔn a ti la kumɛ Kiir Mayardit kiɛ SSPDF. Nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ tuɔ̱k ɛn tämɛ kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Kɛ jɛn run waŋ ɛmɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ mi tuɔɔk rɔɔdɛ. Jɛth Luaac ëë pan ɛn walɛ cɛ nyɔk a Jɛth Luaac nyɔk kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ loc thi̱n. Ŋotdɛ jiecɛn Bor lat kɛn ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit a loc kɛ jɔk kɛn kɛn päl ɛn riet ɛmɔ. Kä mi ci jɛn bi nɛy rot a thuk kɛ kɛ. Ɛnɔ. Gaat Nuɛɛri ŋotdɛ bit kɛn tin rɛy kumɛ kä. Thil ram ɛ gua̱a̱rdan tëë thi̱n. Kui̱c kɛn ti kɔn ɛ la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kiɛ ŋäc kɛn kɛ ɛ ku kɛn päl na ɣöö li̱w kɛ. Kä ti kɛn kɛ lua̱ŋ ji̱n mi ti kɛ power kiɛ ti kɛ lua̱ŋ diɛ la ran a use kɛ ɣöö bi ni mɔ bi jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. SSPDF buɔ̱mdɛ tëë kä Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la gaat Nuɛɛri kɔn cuŋä jɛ kɛɛl. Thil gua̱diɛn order kɛɛliw thop kɛ jɛ rɛy wec kä Juba ca thop rɛy rɛ̈k kä Nasir. Ni dee in diaal kɔn no̱o̱ŋ kɛ kä Nasir kɛ dee in dee ka̱m ni kɛ order ni ɣöö la̱tdɛ jɛ. Ɛ lar na guic kɛn ni ɣöö dee kɛn nɛy tin kɔn ti la ɣa̱l dee kɛn kɛ discipline. Kä cɛ dee mɛ tuɔɔk thil ram mi dee discipline mi ti tetdɛ tëëkɛ mɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk i̱ bi jakä ɣöö nyuurä kɛ mua̱lkɛ ɛ bɛ ji̱ pal ɛ loc ji̱n kulɛ la kuothdɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk mɛ dɔ̱ŋ. Thilɛ Nuɛɛr mi dee nyuur kɛ mua̱lkɛ nhiam ram ce̱tkɛ jɛ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ go̱rɛ dee update kɛ yɛn tämɛ ko̱r tuɔɔkɛ rɛy wec kä Nasir rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ban tin kɔn la̱t kɛ rut in banɛ kɛ lɛn liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛnɔ ɛni bia tekɛ mal banɛ jek.